Vothatlangso along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman arideng pen PWD IB kekim kerang aphan long-e kesom. Greater Guwahati Karbi Students Association atum pen Veterinary pathu aklam Guwahati along niphli apharman kejui kepathu arui kepaman. Song 24 sose asong pen Karbi Anglong alongle kedo abarim atum pen akaprek aphan kejor longle pu alam along KPLT atum kachedondun. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District Baithalangso along There niphai pho arni Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey lapen ari asangho atum pen kachingthur amo kedeng birta KAT News along birta nangle. Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Horen Sing Bey arideng pen Baithalangso along PWD IB kekim kerang aphan long-e kesom. Long-e kesom amei along MAC atum Ramsing Timung, Mongol Sing Timung, Prabhat Chandra Taro, West Karbi Anglong District BJP ameiphu Arun Terang, PWD SE Paban Terang pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdun pusi birta ripdun long. Greater Guwahati Karbi Students Association atum pen There niphai isi arni pen niphai phli arni an niphli apharman jui pathu arui kepaman. Panikhaiti Police Station OC Borsing Terang pensi kepathu kecheng arni adap porphai sirkep apor pen GGKSA jui pathu arui ingpu ponlo pusi KAT News along birta nangle. Niphai isi pen hini arni Veterinary pathu aklam Khanapara Guwahati alongsi Major Games amokha kachepate padopon. Major Games amokha football, cricket, volleyball, running race, high jump lapen long jump haihui kachepate pado. Major Games Secretary Birton Ingjai pensi Major Games asai angdeng anke chepahemphu ponlo. Niphai hini pen kethom arni Karbi Students Boys Hostel pathu aklam alongsi Minor Games Secretary Sarkiri Ronghang lapen Magazine Secretary Ritson Rongphar atum pensi padoponlo. Minor Games lake badminton, kengdongdang, chess, tug of war, carrom board, sack race haihuisi pathu ponlo. Lapen literary events along extempore speech, debates lapen quiz competition paman ponlo. Kejui arni niphai phli arni Guwahati Karbi Students Boys Hostel alongsi kachepatedun akorte ingjir do-an aphanta nong-e pajir ponlo. Nong-e pajirji aphrang GGKSA Cultural Secretary akorte ingjir atum pen fashion show sitame pado. Fashion show along Julie Beypi pensi japonlo. Nong-e kepajir amei along GGKSA ameiphu Dhorom Sing Ronghang pen kachepahemphu pon amei along GGKSA kongchunbangpi Priya Ingtipi ahin pensi mei along kachetongdun aluhi atum aphan kepachini apor enlo. Labangso amei along manpeng aluhi aman pen kachetongdun atum lake KWS Chairman Bijoy Phangcho, KWS kongchunbang Joysing Rongphar, Panikhaita Police Station OC Borsing Terang lapen Inspector of Sericulture Diphu Longki Timung atum chetongdun. Guwahati along lo kacharli Karbi akorte ingjir atum a college tin penta chetongdun pen chepatedun. Labangso kachepate kepaman pon along kadokave pen bang 250 sose atum chetongdun pusi birta long. Karbi akhei pen laso achiklo aphan There Mamte pulo lapen bangso apor ahut me pen kachere ke kenangsot binong. Sarpalam thelo longle aduk ke me chopo aporlo. Kheroni pen kahelo kilometer nerkep bak doji adim. There niphai phli arni anerlo porphai krehini apor malom Langmepi Phangcho arong along edon Sarthe Enghi pu ahem me kecho abirta longsi adim along an KAT News aphan kehumri damlo. Kahumri dam pen kelong ateng ke labangso ahem ihum ke mesi cholutlo. Hormu hotar anta chelongle pinlo. Sitame adon kaprek atum pen kerapdun ajok eson sonni hormu kangtang an ke pajokdun longlo. Sitame pe ri soksang hem arlo kenangsot ahormu an ke chelongledetsi me cholaplo pusi birta long. Kopai keme monit apran amoi an ke joklo. Hem me kecho apor ahut hem arleng kethe atum ave, osomar atumsi kedo pusi chinidun. Pinso abang arleng kethe kedun lapen arloso abang ke rit asai katiki dam pusi than. Hem osomar atum an chobam ahutsi me kethur pusi osomar atum pen pherangke angno than pachini. KAT News Channel apherangke Kheroni ahavar pen Biren Enghi nangkelo abirta. Chethai lo, pe ri longlo, pen choi pa wana longdun ho, pen chethai lo, choi, pini so lo, temi halo lo, pule pukok lang kami tu. Dia masi theng ana ma nok jo da ma, ama sini neli ne le hut ke. Hem abang me cho-ik-etlo. Me kecho ke osomar atum, osomar atum an kecho tho. An kecho ma neli lo hai abang ke. Pe kete dam tho. Pe kete dam so phisi me kecho tho. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mungto balik sina. Kaziranga English Academy, future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19, for class 11 from April 2018. Opposite ISBT Garchuk, Guwahati 781035, Assam. For more details, you can log on to www.kazirangaenglishacademy.org, or you can also email at the given address. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kim ponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Kedamtang Therepo niphai hini arni song ingkoi ra phli sose asong pen birta along kepaklang Karbi Anglong alongle ke inglong arat kedo abarim atum pen akaprek akhei aphan jorlongle pu alam along KPLT asong ahin penta There niphai phli arni kachedondun abirta KPLT pachethang chunbang SR Kronjang pen birta pachethang. Song ingkoi ra phli sose asong atum pen kachesong pon atengsi KPLT asong ahin penta chesong patirpi ponji pusi pangdak. Anparta Council along sitame labangso aputhak ke arjap thip nangji pusi CEM pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon abangphu bangphi do-an aphanta KPLT asong ahin pen choningri pon pado. Sixth Schedule aron atengsi Karbi Anglong Autonomous Council kechari abangphu bangphi atum arjap thip nangji pusi song ahin pen choningri pado ponthu. National Highway 36 kacheleng atovarpi Amlokhi along pini There niphai phli arni aron re pen kephur lapen kepon kanghu asangti Dimapur an kepon bom ahut hum throksi atruck Karbi Anglong Stone and Sand Moholdar Association atum pen kenepdun long abirta KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Karbi Anglong Stone and Sand Moholdar Association atum pen pini Dimapur an kepon bom hum throksi sangti atruck kenepdun long. Sangti keponver atum pen kachethan ateng ke forest asaikhi atum aphanta tangka kai kachitekang nang pusi pherangke atum angno chethan. Pini det kali, lason aron re pensi kai arni ta sangti pon bomlo pusi adung arai kedo arat atum penta pherangke atum aphan than pachini. Ada local atum lo bo. Amen ta chinine neli ta. Direct poisa pitikang ko sangti vanpo lalo. Poilo. Ha? 25 mile. 25 mile. Mohon Dijua. Mohon Dijua. Lapen dak Rongbang Pathar lo. Rongbang Pathar. Rongbang. Gate along bang nanglitum ke ko-an lo, poisa kepi pensi kepar longlo? Tum 200 pi ahut pen 300. Per truck. Manda Central Range ACF Bikram Singh Rongpi lapen Forest asaikhi atum pini aron re pen sangti kepon atruck kenepdun long ahut Forest asaikhi atum inut ta paledun hai vangve. Laso ateng pulote Forest atumsi kanghulo pusi sangti moholdar atum pen pherangke angno ningje. Birta abang ke la-an si kangton pon-iklo, lang bom te KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.